zinthu osakaza ndale. Now coming to nkhani ya ndalama kuti zasowa ku kapena kuti zinagwiritsidwa ntchito ku office of the vice president, sindikuziwa amene akulemba ndikumandipanga implicate ine mwina ndosuta chamba kapena iyayi kumwamowa kapena umbuli umene, chifukwa vice president samagwira ndalama, vice president ndalama budget samamukhuza. Komanso ndingati kunena kuti ineyo monga former vice president ndimasamala kwambiri kuti ndilankhula chani pa nkhani za dziko, chifukwa anthu akulankhulawo sakudziwa kuti ndili vice president nthawi zina magalimoto ndipita umene ujayo fuel mafuta ndimayika ndalama zanga ndekha, ndimauzidwa kuti ndalama akulibe. Nthawi zambiri fuel ndimayika ndekha, nthawi zina ndibwezera, nthawi zina ndibwezera. Asilikali amene nthawi zina amakagona amene akudya ndalama za mtundu wanga ku office ko ndalama sizimapezeka. Sivano ngati ndalama zati agwisa ntchito kupitira muyezo, nkutheka kuti pali chifukwa chenicheni chimene achitira zimene zonso. Owafunsa sini, owafunsa ndi akuluakulu kumeneko amene amagwira mabudget, amene akunena zimene zonso akungonena kundida ineyo pa zifukwa zawo, koma zotheka kulowa mboma ndikutuluka mosaba. Chisanzo chake ndine ndinalowa kukhala minister of tourism, culture and wildlife, natural resources, kena kono vice president. Kulowa ndikutulukamo osaba olwa ntambala. Ndine makamba kuti mundifufuza ndi mphuno momwe simundipeza ni mulandu wakuba. Ndezi mina kukambazo sindi maziyankha ntchito yanga ndogawa fertilizer, kugawa mbewu, ndikugawira anthu zimene Mulungu andipasa ndi athandize basi. Tokoza kwambiri ali muziko.